Дорооболорун күндү көрөөччүлэр, эһиги Ньурба улууһун сонуннарын көрөҕүт. Студияҕа Күннэй Антонова үлэлиибин. 1922 сыл муус устар 27 күнэ Саха сирэ автономнай республика буолбутун биллэрии күнэ. Республикабыт олоҕун, Ийэ дойдубут историятын саамай сүрүн событиетынан буолар. Бу сүҥкэн социальнай-политическай суолталаах күн буоларын норуот бүттүүнэ билинэр. Ньурба улууһугар бу сүдү суолталаах күн хайдах ааспытын көрөн ааһыаҕыҥ. Ньурба улууһун үрдүнэн республика күнэ бэҕэһээҥҥиттэн саҕаламмыта. Улуус үрдүнэн бары тэрилтэлэргэ сахалыы таҥныы түөгүс олохтонон, бу бырааһынньыгы оҕо тэрилтэлэриттэн саҕалаан дьаһалта үлэһиттэригэр тиийэ сахалыы таҥнан симэнэн көрүстүлэр. Биллиилээх общественнай-политическай деятель судаарыстыбаннаһы олохтоспут чулуу дьоммутуттан биирдэстэрэ Степан Васильев аатын сүгэр Ньурба бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатыгар бүгүн сарсыардаттан аһаҕас уруоктар, төрөппүттэр маастар-кылаастара, көлүөнэлэр көрсүһүүлэрэ уонна да үгүс тэрээһиннэр ыытылыннылар. Мин Степан Васильевтыын биир дойдулааҕым буолан наһаа киэҥ туттабын. Холобур оҥостон мин кинилэринэн кинилэр курдук Сахам сиригэр тугу эбит улаханы оҥоруом диэн наһаа эрэнэбин. Республикабыт судаарыстыбаннаһа олохтонорун туһугар биһиги улуустан турууласпыт чулуу дьоммут үгүстэр. Степан Васильев, Михаил Мегежекскай, Александр Габышев, Ини Донскойдар уонна атыттар ааттарын киэн тутта ааттыыбыт. Онон бүгүн Сахабыт сирин сайдарын туһугар турууласпыт чулуу биир дойдулаахтарбытыгар киэн туттар, кинилэргэ сүгүрүйэр ытык күммүт. Биллиилээх общественнай-политическай деятель Саха СССР Верховнай Сэбиэтин Президиумун бэрэссэдээтэлинэн үлэлээбит Александр Овчинников анаммыт сквергэ ыччат общественность тоҕуоруһа муһунна. Александр Яковлевна Овчинникова Уһебескэй государственно-политическай деятельбитин буоллаҕына билиэхтээхпит уонна оттон кинини биир ханыыр кинини үтүтүтүгэр бу бүгүн именно ыччаттарга диэн суолталаман наҕалан турабыт уонна бу бүгүн именно бу хэбэкки уонна туох уурдубут киниэхэ. Александра Овчинникова сквериттэн саҕалаан тэрээһин кыттыылаахтара Степан Васильев болуоссатыгар тиийэ хаамтылар. Оччотооҕу күүрээннээх кэмнэргэ бэриммэккэ республикабыт государственнай политикатын бастакы төрүтүн уурбут дьоммутугар ытыктабыл уонна махтал тылларын бу күҥҥэ анаан эттилэр. Биир сомоҕоннон республикабыт уонна дойдубут Россия хайдарыгар бары бииргэ биир санааннан өрө турунармыт үллиэххэйин диэн онтон бүгүҥҥү күҥҥэ саха саҥалаах санаалаах дьон-сэргэ барыта өрө, өрө көтөҕүллэн бу биһиги бэйэбит тыллаахпыт, государстволаахпыт, ил дарханнаахпыт, ил түмэннээхпит диэммит биһиги инники оҕолорбут кэскиллэрэ бииргэ үлэлиирбит диэн санаан сылдьабыт. Бүгүҥҥү саха норуотун судаарыстыбаннаһын күнэ аҥардас норуот сомоҕотун эрэ көрдөрөр буолбакка, оҕолорбут, ыччат дьоммут дойдуларыгар бэриниилээх патриот буолан иитиллэн тахсалларыгар үтүө холобур буолар сүдү суолталаах. Дойдуга биллэриллибит көмө өттүнэн көмөлөһөөччү сылыгар араас хабааннаах үлэ барар. Ньурба эдэр ыччата үтүө дьыала хамсааһыныгар Тэрилтэ салайааччыларын көҕүлүүр сыаллаах «Спринт добра» диэн акциятын саҕалаабыта. Биир нэдиэлэ устата Кубогы ылбыт тэрилтэ нэдиэлэ иһигэр ханнык баҕарар үтүө дьыаланы оҥорон салгыы атын тэрилтэҕэ ыытыахтаах. Маннык «Спринт добра» акциятыгар тэрилтэ салайааччылара үлэһиттэрэ үтүө дьыала хамсааһыныгар туора турбакка кытталларын көҕүлүүр сыаллаах саҕаланна. Бу акцияны Ньурбатааҕы эдэр ыччат управлениета салайан ыытар. Биһи буоллаҕына тоҕо ити именно проегы ылынныбыт диэн, тоҕо диэтэххинэ бу доброволец именно бу ыччаты булбатын булбатын туһугар диэн именно бу аҕа саастаах дьоннорбутунаан бу трудовой коллективтарбытынаан именно бүтүн району именно хабаһатааммыт бу бу туох трудовой коллективтарга хаҕалаатыбыт ити старты. Бу нэдиэлэҕэ Ньурбатааҕы үп управлениета кубогы тутан үтүө дьыала хамсааһыныгар бэйэтин көмөтүн оҥордо. 16 үлэһиттээх тэрилтэ олус көхтөөх буолан биэрдэ. Кэлэр бырааһынньыктарга оҕо көмүскэлин күнүгэр анаан үлэһиттэр күргүөмүнэн тахсан сынньалаҥ пааркатын бөхтөн сыыстан ыраастаатылар. Отобус принда бара биир тэрилтэнэн бүппэт. Билигин хас тэрилтэ аайы биирдии нэдиэлэҕэ били ол көмөнү оҥоруохтаахтар. Онон холобур оройуон үрдүнэн элбэх тэрилтэ баар буоллаҕына элбэх көмө туһа буолуо дии саныыбын. Улуус чиэһин мэлдьи көмүскүүр дуобатынан үлүһүйэн туран дьарыктанар талааннаах оҕолорго уон тыһыынчалаах сертификат бэлэх ууннулар. Алта оҕолоох Матвеевтар дьиэ кэргэттэригэр бородууктанан көмө оҥордулар. Бу элбэх оҕолоох ыалга, биллэн турар, улахан өйөбүл буолар. Ыалга эбии хабыы көмө буолара оҥороллоро ынырык дии саныыбын. Холобура, биһиги үлэлээбэт дьоҥҥо маннык аҕалан биэрэллэрэ наһаа үөрүүлээх. ФКУ тэрилтэтигэр махталбын тиэрдиэм этэ. Улахан-улахан баһыыбабын. Бу бачча элбэх бородууктанан көмө оҥорбуттарыгар. Бу курдук тэрилтэ үлэһиттэрэ бэйэлэрин холобурдарынан туһааннаахха күүс-көмө, өйөбүл буолаллара хас биирдиибитигэр үтүө холобур буолар. Саха норуотун төрүт өйдөбүлүн илдьэ сылдьар олоҥхобут билиҥҥи балысхан сайдыы кэмигэр сүппэт-симэлийбэт суолун тобулар сорук турар. Олоҥхону харыстааһыҥҥа уонна тарҕатыыга туһуламмыт Олоҥхо ассоциацията общественнай тэрилтэ көһө сылдьар сүбэ мунньаҕын Ньурба улууһугар ыыппыта. Бу туһунан сиһилии кэлэр материалга. Ньурба куоратын Николай Чуораатынан Кыталык культура киинигэр тэрээһин үөрүүлээх аһыллыыта сахалыы сиэрдээн ыытылынна. Олоҥхо түһүлгэтин тула дириҥ ис хоһоонноох кэпсэтиилэр, дьүүллэһиилэр, санаа атастаһыыта буолла. Бүгүн Ньурба улууһугар республикатааҕы Олоҥхо ассоциациятын салалта сэбиэтэ кэлэн үлэлии сылдьабыт. Манна түмүстүлэр Бүлүү улуустара барыта Сунтаартан, Үөһэ Бүлүүттэн, Бүлүүттэн, Ньурбаттан кэлэннэр бары филиал салайааччылара кэлэннэр дьэ улахан сүбэ мунньах буолла. Бу сүбэ мунньахха Бүлүү бөлөх улуустарыттан Олоҥхо ассоциациятын филиаллара кыттыыны ыллылар. Олоҥхону үйэтитиигэ үлэлиир дьону өрө тутан, үлэлиир условияларын тэрийэн, уопуттарын тарҕатар, үйэтитэр үлэни киэҥник ыытарга диэн уонна да үгүс санаа көрүү этилиннэ. Уопсайынан бу нэһилиэктэринэн уонна ыалынан иин олоҥхолооһун диэн үгэһи тутуһуохха диэни олус диэн Уонна то манна Ньурбаларга бэйэлэригэр эмиэ бу олоҥхону кыдьык өрө тутан үлэлиир дьоннор баалларын кинилэр санааларын истэммин олус диэн үөрдүм. Күн иккис аҥарыгар Олоҥхо дьиэтигэр көмүлүөк оһох аттыгар оллоонноон олорон олоҥхону истии буолла. Ньурбалар киэн туттар киһибитий олоҥхоһут Василий Иванов-Чиллэ Баһылай Дьулурҕаннаах дьолуо маҥан халлаан улуу дьураатыгар тура төрөөбүт тойон баадьы бухатыыр олоҥхотуттан быһа тардыытын толорон иһитиннэрдэ. Үөһэ дойду үлэскэннээх бэрдэ обос соллоҥноҕо одьурҕаччы майгылааҕа. Үтүөт Бүлүү бөлөх оройуона биһигини этэллэр дии. Эһи баһылайдааххыт бу Василий Иванович баар буолан эһиги күүстээххит уонна эһиги чөллөөххүт диэн. Бу курдук эпическэй нэһилиэстибэни харыстааһыҥҥа олоҥхону киэҥник тарҕатыыга ыытыллыбыт кэпсэтиилэр, этиллибит этиилэр быйылгы былааҥҥа ылыллан, аны олоххо киириилэрин ситиһиигэ үлэ салҕанан барыа. Доруобуйа харыстабылыгар күннэтэ саҥа технологиялар балысханнык киирэллэр. Олортон биирдэстэринэн телемедицина буолар. Ыарахан туруктаах ыарыһаҕы бу ньыманнан консультациялаан, көмө ылан, атаҕар туруорбут түгэннэрэ элбэх. Киһи олоҕун усталаах туоратыгар араас моһол көрсөр, ол иһигэр үксэ хомойуох иһин араас ыарыы буолар. Маныаха тутатынан сөптөөх быһаарыыны ылынан миэстэтигэр туоратар сыалтан доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрэ күннэтэ араас ньыманы тутталлар. Ол курдук телемедицина өҥөтө күн бүгүн ыарахан туруктаах ыарыһахха биир улахан эрэлэ буолар. Ньурбаҕа онто улахана диэн илии-атах тосторун тараммата. Особенно һааскы уонна күһүҥҥү периодка эбиллэр. Суол халтараан иэн буоллаҕына кырдьаҕас дьон кыаммакка охтон түһэн игин дьиэлэрин да айаҕын аттыгар игин ону биһиэхэ кэлэллэр. Ол дьоннору биһи бары операциялыыбыт. Мин уонна Игорь Ачирович диэн өссө биир быраас бар. Иккиэн операция оҥорон дьоннор атахтарыгар туруорталлыбыт. Маар сэлиэнньэтин олохтооҕо Виталий Иванов тохсунньу ыйга төбөбөр хаан туран доруобуйам мөлтөҕүнэн куоракка айанныыр кыаҕа суох этим. Ону олохтоох быраастары телемедицина көмөтүнэн консультациялаһан бу улахан эпэрээссийэни этэҥҥэ аастым диэн санаатын үллэстэр. Ыйар тарбаххынан муннугун таарый, аны атын илиигинэн Хотоҥҥо үлэлиир таҕаҥҥа эргийэр этэ. Тыаҥа Ол иһин эбиэттээн баран балыыһа участковай балыыһабар баран көрдөрбүтүм. Ону Семенович сразу манна Ньурбаҕа утаарбыта. Операция үчүгэй. Операция Ньурбаҕа киирэн баран икки күн баһа курдук ыһыылаах Операция сразу илиим атаҕа хамнаан туран кэттим. Ити курдук технология сайдан ыарахан ыарыыны ыраата барбакка миэстэтигэр телемедицина нөҥүө кыайар кыахтаннылар. Билигин араас технология сайдан турар кэмигэр стоматология хайысхата эмиэ сайдар. Аҥардас технология өттүнэн эрэ буолбакка, кырачаан ыарыһахтарга куттаммакка бырааска эмтэтэ кэлэллэригэр араас акциялар ыытыллаллар. Ньурбатааҕы поликлиника стоматология салаатыгар араас хабааннаах акциялар бараллар. Доруобуйа күнүгэр туһуламмыт Хорсун пациент диэн акция саамай кырачаан эмтэнээччилэргэ анаан ыытылынна. Бу акция бастатан туран оҕо кыра сааһыттан тииһин харыстыы улаатарыгар туһуланна. Манна аҥардас эмтээн эрэ буолбакка, туһалаах сүбэлэри оҕолорго да төрөппүттэргэ да биэрдилэр. Хорсуннук тулуйан тииһин көрдөрбүт эмтэппит кырачааннарга сертификат уонна өйдөбүнньүк бэлэх туттардылар. Соторутааҕыта биһиэхэ доруобуйа күнэ диэн буолбута, онно олоҕураммыт биһиги бу кырачаан ыарыһахтарбытыгар тиистэрин үчүгэйдик көрүнэр, куттаммакка эмтэнэр, куруук сылдьар оҕолорбутугар биһиги маннык кыракый сертификат бэлэхтиибит уонна зубной щетка бэлэхтиибит. Дойду президенин ыйааҕынан доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрэ дистанционнай үөрэхтээһини бараллар. Маннык идэ таһымын үрдэтэр ньыма Ньурба улууһугар 2017 сылтан бигэтик киирэн үлэлии турар. Сиһилии Лина Софронова матырыйаалыгар. Сыллата доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр саҥа уларыйыылар, саҥа барыллар балысханнык киирэллэр. Ону кытта үлэһит тэҥҥэ хаамсан, туох-ханнык саҥа ньыма киирбитин үрдүттэн билсэ олорорун инниттэн дистанционнай үөрэхтээһини бараллар. Маннык идэ таһымын үрдэтэр ньыманнан быйыл үрдүк үөрэҕи бүтэрбит анал идэлээх быраастар үөрэнэ сылдьаллар. Үчүгэйэ диэн биһи холобур специалистарбыт бу ыархан бюджет өттүнэн бары билэбит это ыархан ити кэмнэргэ ханна да барбакка үлэлэриттэн семьяларыттан отрывайся гыммаккалар бу манна миэстэтигэр олорон үөрэнэллэрэ олус үчүгэй дии саныыбын туһалаах кинилэр ити чэччитинэн туох баар информация ханна үөрэх туох бирикээстээх ханнык үөрэх ханнык хаҥа ньыма эмтээһиҥҥэ ньымалар операция туох киирэллэрэ барыта онтон үөрэнэ оттон хайата биир центральный улуустары кытта тэҥҥэ үөрэнэ олороллор дии саныыбын. Былырыын 17 быраас дистанционнай үөрэхтээһини саҕалаабыт, онтон быйылгы сылга 25 идэлээх быраас үөрэнэ сылдьар. Маннык үөрэхтээһини барар кэмигэр үөрэнээччи 250 балл хомуйан илиитигэр сертификатын тутуохтаах. Елена Васильева эдэркээн анестезиолог быраас 2016 сылга интернатураны бүтэрээт үлэлии кэлбит. Үлэм биллэн турар ыарахан, онон быыс буллум эрэ үлэбэр да сылдьан үөрэнэбин диир. Маннык программа киирбитэ наһаа үчүгэй биһиэхэ, тоҕо дьэтэргин ханна да барбакка айаннаабакка миэстэтигэр үөрэнэбит, үлэбитигэр сылдьан. Бэриэмэ буллубут эрэ оҥоробут. Үөрэнэбит. Туох баар информацияны ыларга наһаа үчүгэй. Онно ол литература эйэн хасыһа барбаккын диэбит курдук араас ишинне киирдинэр үөрэнэҕин. Онтон Ньурбатааҕы киин балыыһа лабораториятын биолога Розалия Дьячковская уоппускатын кэмигэр үөрэнэр болдьоҕо кэлэн дьиэтигэр олорон үөрэниини ааһар. Айаҥҥа ороскуот турбакка, дьиэ кэргэммиттэн тэйбэккэ, миэстэтигэр ханнык саҥа ньыма киирбитин билэ, көрө олорор олус туһалаах диэн этэр. Бээлэрэ киирэммит сайт туохтарыгар вебинарынан кэпсэтэбит, лектордыын чаттаһабыт. Вот, вопростары биэрэллэр, оны эппиэттиибит. Манна бэйэтэ буоллаҕына үчүгэй диэн диэбитигэр олорон үөрэнэбит. Куоракка бар, орут куоракка барааччыбыт. Новосибирскайдар кэлээччи билим Владимир кэлэн олорор буолан үчүгэй экономичный болар була. Прямое постановка чувствительности к антибиотикам хайдах оҥоһуллуохтааҕын үөрэттилэр уже. Маннык дистанционнай үөрэхтээһин доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрэ идэлээх таһымнарын миэстэлэригэр үрдэтэллэригэр төһүү күүс буолар. Доруобуйа харыстабылын үбүлээһининэн Ньурба куоратыгар муус устарыйтан кислороднай станциялар туруоруллан үлэлии тураллар. Бу ньыманнан сааһыттан тутулуга суох кислородка наадыйар ыарыһахха көмө оҥороллор. Күн бүгүн кислородунан тыынарга туттуллар прибор реанимация сердечно-сосудистай роддом отделениеларыгар туруоруллан үлэлии тураллар. Маннык кислороднай станция ыарахан туруктаах ыарыһахха хат дьахтар төрүүрүгэр итэҕэс оҕо салгына тиийбэт буоллаҕына көмө быһыытынан тутталлар. Маныаха улахан 127 литра мощностаах концентратор кислороду оҥорон таһаарар. Урукку сылларга кислороднай станцияны палаататтан палаатаҕа көһөрө сылдьан үлэлиир буоллахтарына, билигин миэстэтигэр туран үлэлииргэ чэпчэки диэн бэлиэтииллэр. Төргө олоҕу удобнай, сразу холбоотуҥ даҕаны ыарыһах киирдэ, аппаратура манна холбоомно араас кислорода биэрэн бараҕын. Туох да маннык баллонтан, хантан туох эрэ подушкаттан ону маны холбоон туохтаан Критически больнойдар киирэллэр. Аамай да реанимация бэйэм билэн, аамай бу бүтэһик туох. Чахчы өлөр тиллэр дьон киирэр отделениелара. Иннинэн бу кислород обязательно надо. Ыарыһахтар үксүлэрэ кислороды голодание баарбыта буолар, кыайан кислороды кыайан туохтаабаттар, ол иһин буолла кислород эбэһээт бэриллэрэ обязательно надо. Ньурба улууһа промышленнай улууһунан биллэр. Промышленность өттүгэр олохтоохтортон үгүс киһи үлэлиир. Бу күннэргэ дьарыктаах буолуу киинин нөҥүө Ньурбатааҕы техникумҥа автослесарь идэтигэр эбии үөрэхтээһин бара турар. Бу туһунан кэлэр материалга. Бу сыл олунньу ыйыгар Ньурба улууһугар АЛРОСА хампаанньата Үөһээ Муунаҕа үлэҕэ ылыыга дьону набордаабыта. Манна 603 киһи докумуонун туттарбытыттан 108 киһиэхэ рекомендация бэриллибитэ, 211 киһини үөрэхтээһиҥҥэ ыытарга диэн анаабыттара. Бу күннэргэ Ньурбатааҕы дьарыктаах буолуу киинэ 15 киһини Ньурбатааҕы техникумҥа улахан уйуктаах массыыналары өрөмүөннүүр автослесарь идэтигэр үөрэттэрэн саҕалаата. Биир ый үөрэтиэ саахтар теорияларыгар именно онно холобура кинилэргэ киирэр ол. материаловедение, электротехника, техника безопасности уонна бу специальный курс ыытылла турар бу курспут. Бу анал эбии үрэхтээһиҥҥэ үөрэнэ сылдьар 15 киһиттэн аҕыһа Сунтаар улууһуттан кэлбиттэр. Олохтоох нэһилиэнньэттэн сэттэ киһи баар. Холобура, ыраах Маалыкай нэһилиэгиттэн сылдьар Степан Михайлов бу саас буолбут Үөһээ Муунаҕаларга куонкуруһу ааһан, талыллан, киирэн үөрэнэ кэлбит. Промышленноска урут үлэлээбит опыттаах эбит. Мииннеттигэр үлэлии сылдьыбытым. Алроса компания АО РНГ холобура. Онтон уруйаммын үлэтэ суохтарга турбутум. Центр занятости. Онтон Верхнемунскайдар холобура Маалтайга кэлэннэр документ хомуйбуттара эбии үөрэҕирээһин диэҥҥэ. Икки киһини Маалтайтан таллылар холобура. Промышленноска үлэлиир баҕалаахтар бу автослесарь идэтигэр үөрэнэ сылдьар 15 киһи Ньурбатааҕы техникумҥа теорияҕа биир ый үөрэнэн баран практикаларын Мирнэйгэ ааһыахтара. Бу күннэргэ Ньурба куоратыгар канализационно-очистное сооружение тутуутун туһунан нэһилиэнньэни кытта аһаҕас кэпсэтии буолан ааста. Канализационно-очистное сооружение аныгы ирдэбилгэ толору эппиэттэһэр саҥалыы технологиянан тутуллара былааннанар. Бырайыага Санкт-Петербурга таҥыллан, бу сырыыга турар сирин, олохтоох нэһилиэнньэ сөбүлэҥинэн энергетик кварталга тутуллара быһаарылынна. Тутууну ЖКХ альтернатива хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ ылсан, бу сылтан үлэ барыахтаах. Манна кыттыбыт олохтоох нэһилиэнньэ общественнай хонтуруол тэриллэригэр туруоруста. Биирдики утары куостаабата, бары өйдөөтүлэр, Ньурбаҕа маннык куостуллуохтаах уонна туруохтаах, өптөөхөр буолбут эбит диэн. Бу сэмэн бу вопрос хытыр улахан хытыр хыйан турар Ньурба куоракка. Онон дьон һэгэ өйдөөбүт уонна бары өйүүллэр. Онон ити бэйэ тутуллуон наада, республикаҕа өттүттэн күүстээх көмө барыан наада, оннуттан бэйэбит Ньурбалар ханаабыт ураммыт ити инникилэрдэхпитинэ биирдэ эрэ биһиги улахан проблемабыт суох буолар. Сааскы кэми эр дьон ордук кэтэһэр. Баччаларга кус-хаас кэлитэлээн бултуурга анаан бэриллэр болдьох кэмҥэ айылҕаҕа тахсарын долгуйа күүтэр. Ньурба улууһугар куска бэлэмнэнии хайдах барарын кэлэр сюжекка көрүҥ. 2016 сылтан Айылҕа харыстабылын министиэристибэтигэр булт полномочията киирбитэ. Онон бултуурга көрүллэр сокуон ирдэбилин хас биирдии булчут тутуһарын ирдиир бырааптаахтар. Кэнники кэтээн көрүүнэн булка көҥүл ылыы лаппа үрдээбитин Ньурбатааҕы айылҕа харыстабылын кэмитиэтин үлэһиттэрэ бэлиэтииллэр. 2016 күһүн 17 хаас сезоҥҥа холобур 1300 курдук лицензия түҥэтиллибит буолан разрешение бу кус киинигэр холобур бу ол кэнниттэн бу 2017 күһүн 18 саас киэнигэр уже икки аҥаар тыһыынчаттан таҕыстыбыт. Кустуур кэмҥэ бэриллэр көҥүл билиэти ылааччы күн бүгүҥҥэ диэри үгүс. Манна сааһыттан, дуоһунаһыттан тутулуга суох сокуону тутуһуу ирдэнэр. Холобура, Семен Корякин Октябрьскай нэһилиэк баһылыга хайа да кэмҥэ бултуур-алтыыр буоллаҕына, сокуон ирдэбилигэр толору эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһар. Хайа баҕарар эр киһи курдук сааскы кус кэмин ордук долгуйа кэтэһэр, эрдэттэн бэлэмнэнэр. Саха дьоно кыһыны быһа кэтэһэн баран, дьэ, куска бараарыбыт оҥостуу, бэлэмнэнии, тэринээһин, бэринээһин туох да үлүгэр буоллаҕа дии. Кыһыннары ботуруон атыылаһан, мончуктарбытын бэринэн, билигин оттон эр киһи барыта кус сезона аһылларын кэтэһэр буолуохтаах. Чахчы да саха эр киһитэ барахсан айылҕалыын алтыһан сааскы куска барарын уһун кыһыны быһа сырдык ыра оҥостор. Сааҕа куска көҥүлү ылыыттан саҕалаан сиргэ-уокка сэрэхтээх буолууну хас биирдии сокуону тутуһар булчутан дэппэккэ билэр. Сокуон ыараан турар, ол курдук оттон лицензията суох буоллаххына, көҥүлүҥ суох буоллаҕына оттон этэргэ дылы ааҕар ботуруона суох барбыт кэриэтэ буоллаҕа билиҥҥи үйэҕэ. Онон эбээт докумуоннаах лицензиялаах эрэ сырыттаххына Ыам ыйын уон үһүттэн сүрбэ үһүгэр диэри Ньурба улууһугар кус көҥүлэ биллэриллэн турар. Онон бу болдьоммут кэмҥэ булчуттар аҥардас сокуон ирдэбилинэри толорон буолбакка, сахалыы төрүт үгэстэри тутуһан, сиргэ-уокка сиэрдээхтик сылдьаллара ирдэнэр. Дойду үрдүнэн Улуу Кыайыны уһансыбыт буойуттарга анаан араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытылыннылар. Бу туһунан кэлэр материалга. Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэрии кэмигэр Ньурба улууһуттан 2697 байыас ытык иэстэрин төлөөбүттэрэ. Олортон аҥаарын кэриэтэ 1152-тэ тыыннарын толугуран кыргыс хонуутугар охтубуттара. Ньурбатааҕы Ксенофонт Дмитриевич Уткин аатынан доҕордоһуу музейа ыам ыйын төрдүс күнүттэн акция тэрийэн ыытар. Уоттаах сэрии толоонуттан төннүбэтэх, эйэлээх олох иһин тыыннарын толугурбут биир дойдулаахтарбытыгар үйэлэргэ сүппэт махтал тылларын үс муннуктаах сурук нөҥүө тиэрдэллэр. Хас биирдии ыалга Хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ кинилэр эһэлэрэ дуу, таайдара дуу, туора аймахтара сэриигэ баран охтубут аата биллибэт киһи баар буолуохтаах. Ото бу дьиэ кэргэн иһигэр эрэ биллэр. Ол уһун холобур бу эдэр көлүөнэҕэ, оҕолорбутугар, эдэр ыччакка бу сэриини сэрии буолбутун уонна бу кимнээх бу кыайыыны уһансан бэйэлэрин олохторун тыыннарын олук биэрэн биһиэхэ бу эйэлээх олоҕу аҕалбыттарын өйдүү-саныы сылдьалларын уонна сүгүрүйэллэрин курдук биһи бу акцияны саҕалаатыбыт. Сэриигэ эдэр, доруобай дойдуларыгар бэриниилээх күөгэр күннэригэр сылдьар дьоннор талыллан бартара. Олортон Ньурба куоратыгар билигин Ефремов Илья Гаврильевич баар. Төһө да тоҕуһун бэһис хаарыгар үктэннэр, билигин да тэтиэнэх. Барар буоллум ырааһы быһыылаах диэбиппэр биир Дьэпсиэбий баан диэн миигиттэн аҕа биир кэҥин оскуолаҕа үөрэммит киһим хата Ырдьаабынаан бииргэ сылдьыахпыт диэн үөрдэ. Ол үөрбүтүгэр мин дьэ хомойоһон аатым. Сэриигэ барар бараттан эмиэ ханыылаһаатаан үөрдэҕэй доҕоор диэн курдук гынаммын Төрдөнү кыһыллааҕы хамыыһыйаланан бараммын төрдүөнү сыллааҕы ыҥырыкка ыҥырыллыбатым. Төрдүөн түөрт сыл хаҕаланыытыгар кыһын хамыыһыйа буолбута көрөн бараннар, ол доруобуйаҥ үчүгэй буолбут, анһаан дьэ барыыһыккын онон барар курдук оҥоһун диэтилэр. Бу курдук Ньурба куората Улуу Кыайыы 73 сылын көрсөргө бэлэм. Ньурба улууһугар Улуу Кыайыы күнүн бэлиэтээһин ыамыйын аҕыс күнүттэн Бүлүү эбэ кытылыгар турар Мин мантан сэриигэ барбытым мемориалга кыайыны уһансыбыттарга ытык иэс биэрэн венок уурааһынтан саҕаламмыта. Кыайыы күнүн өрөгөйүн кэлэр сюжекка көрүҥ. Ньурба улууһугар Улуу Кыайыыны көрсүү үгэс быһыытынан ыам ыйын аҕыс күнүттэн саҕаламмыта. Немецкэй оккупаннар бүтэһиктээхтик хам баттаабыт Кыайыы бэлиэтин Кыһыл Знамяны көтөҕүү үөрүүлээх быһыыга-майгыга ааспыта. Төһө даҕаны халлаан бу өксүөннээбитин иһин бу куоратым олохтоохторо кэлэннэр оҕолор бу солдат формадан кэлэннэр наһаа үчүгэй туоһу көрдөрдүлэр. Бу кэннэ кыайыыны уһансыбыт ытык дьоммутун ахтар саныыр Свеча памяти акция Кыайыы болуоссатыгар тэрилиннэ. Манна куорат олохтоохторо Аҕа дойду Улуу сэриитигэр сүгүрүйүү бэлиэтинэн өйдөбүнньүк чүмэчилэри Кыайыы мемориалыгар уурдулар. Ардаҕы хаары аахсыбакка үгүс киһи тоҕуоруста. Эһэлэрбит, аҕаларбыт баар буолан маннык дьоллоох олоххо диэн тиксэн олорорбутуттан кинилэргэ диэн сүгүрүйэбит. Сэриигэ кыттыбыт ытык дьоннорбутугар уонна бу биһиги эһэбитигэр биһиги бу Сибичэ памятникадан олоробут. Өрөгөйдөөх ыам ыйын тоҕус күнэ Ньурбаларга парааттан саҕаланна. Сэбиэскэй Союз геройдара Николай Чусовской уонна Николай Кудряшов сквердарыгар веноктар уурулуннулар. Үйэлээх пол колоннатыгар дьон-сэргэ көхтөөхтүк кытынна. Тыһыынчаннан дьонноох өлбөт үйэлээх полк Кыайыы болуоссатын диэки халҕаһалыы устар. Манна кыттыһар хас биирдии киһи бэйэтин геройун хаартыскатын күөрэччи тутан, долгуйа, киэн тутта хаамар. Төрөппүт эһэм Расторгуев Варлам Афанасьевич эмиэ сэрии бэтэрээнэ. Билигин бу кини мөссүөнүн мэтириэтин тутаммын иккис сылбын хаамабын онон киэн туттабын. Тоҕуон бэһис хаарыгар сылдьар сэрии кыттыылааҕа Илья Гаврильевич Ефремов бар дьонун кытта бу Улуу Кыайыы күнүн бэлиэтээтэ. Кыайыы болуоссатыгар сэрии тыыл бэтэрээннэрин чиэстээтилэр, Улуу Кыайыыны уһансыбыттар ахтан санаан аастылар. Бу курдук үөрүүлээх тэрээһиннэр салҕанан, киэһэ оһуокай түһүлгэтэ төрүттэниэ. Кыайыыны уруйдуур салют Ньурба үрдүнэн сандаарыа. Кырыктаах сэрии ыар тыынын билбит оччотооҕу кэм оҕолоругар сэрии тулаайахтарыгар анаммыт спектакль Ньурбатааҕы судаарыстыбаннай көһө сылдьар драматическай театрга сүрэхтэммитэ. 2015 сылтан Ньурбатааҕы искусство оскуолатын иһинэн оҕо тыйаатыра арыллан үлэлиир. Манна куруһуок курдук буолбакка, алын профессиональнай үөрэхтээһин быһыытынан федеральнай ирдэбиллэргэ олоҕуран оҕолор артыыс идэтигэр уһуйуллаллар. Оҕо тыйаатырын уһуйуллааччылара биир улахан сүрэхтэниилэринэн «Сэрии тулаайаҕа» диэн испиктээкилгэ идэтийбит артыыстардыын оонньуулара буолуоҕа. Наһаа күүскэ эбилиннилэр. Тойтахына артыыстары кытта кэпсэтэллэр. Кинилэр хайда оонньуулларын көрөллөр. Дьиҥнээхтии бу театральный уот олох атын, сцена атын, хаҥа-иҥэ олох атыннык тахсар. Онон наһаа улахан күүстээх мастер-класс буолла. Сэрии тулаайаҕа спектакль киэҥ эйгэҕэ тахсаары бэлэмнэнии үгэнэ. Ол эрэн оннооҕор манна репетиция кэмигэр оҕолор да, артыыстар да бу кэмҥэ оруолларыгар толору киирэн, ол саҕанааҕы ыар кэм тыынын аһаҕастык, дьиҥнээхтик тириэрдэллэр. Мин Павла диэн кыыһы оонньуубун. Главный герой эдьиийэбин. Амыстан сэрии буолун үчүгэйдик олорбуттар. Ону сэрии буолбут аҕалара барбыт сэриигэ. Кини ийэтин кытта уонна кыччыы быраатын кытта хаалбыт. Бу спектаклы Ньурбатааҕы судаарственнай көһө сылдьар драматическай театр эдэр кэскиллээх режиссера Маргарита Васильева туруорбут. Кини манна үгүс матырыйаалы хасыһан, Чурапчы көһөрүүтүттэн саҕалаан Бүлүү түбэтигэр олорбут сэрии тулаайаҕа Егор Афанасьев очеркаларыгар олоҕуран ис хоһоонун таһаарбыт. Эдэр режиссер ол саҕанааҕы ыарахан кэм тыынын оҕо барахсан дьылҕатынан толору арыйар. Он долгуйан тураммын хадар именно бу оҕо оҕо сааһа уох хаалбытын туһунан интириэһиргээммин материал хасыһатан көрдөөн ол наһаа ыарахан эбит, наһаа аҕыйах эбит. Бу хаамай чугастык ылыммыт бэйэбит чугас олорбут Бүлүү бөлөх оҕотугар тулаайаҕыгар Егор Афанасьев очерктарыгар тирэҕирэн оҥордубут диэххэ наада. Сэрии тулаайаҕа испиктээкил ыччаты патриотическай тыыҥҥа иитэр-үөрэтэр суолталаах Улуу Кыайын уһансыбыттарга сүгүрүйүү үйэлээх махтал бэлиэтин туоһута. Бу спектакль Ньурба тыйаатырыгар сүрэхтэнэн киэҥ эйгэҕэ тахсыа. Ньурба куоратыгар улуус салалтатын көҕүлээһининэн баһаартан эмсэҕэлээбит дьоҥҥо көмөлөһөр сыаллаах улуус муниципальнай тэриллиилэрин, тэрилтэ салайааччыларын «Сааскы күн сылааһа» диэн аһымал кэнсиэри ыытыллыбыта. Кэнсиэр фойеҕа салайааччылар вальстартан саҕаланна. Үгүс салайааччылар талааннарын киэҥ араҥаҕа арыйдылар. Бииртэн биир нүөмэрдэр субуллан көрөөччүлэргэ үөрүүнү бэлэхтээтилэр. Бу курдук тэрээһиннэр нэһилиэнньэни биир санааҕа түмэр туһалаахтар диэн аҕа баһылык бэлиэтиир. Бастатан туран, нэһилиэнньэни кытта бу халалта, тэрилтэ салайааччылара биир ситимҥэ киирээри диэн сыалтан хоруктан бу маннык проект буолла. Биһиги оттон икки нэдиэлэни быһа бэлэмнэннибит. Бүгүн оттон ууну, хаары, уоту ааспыт халааччы долгуйуу бөҕө нэһилиэнньэбит иннибитигэр бу таккаарыбыт. Көрөөччү саалаҕа толору мустубут, кэлбит дьон бу кэнсиэртэн чахчы да астынан, салайааччылар талааннарын хайгыы көрөн тарҕастылар. Хас нүөмэр ахсын ытыс тыаһа биир кэм тохтоло суох хабыллан олордо. Бу концерт наһаа үчүгэй, бу Ньурба улууһун халайааччылара бары талааннаах баайы халайааччылар бу чахчы хомоҕоһуулаахтарын дьону тардар былыргы сэбиэскэй хаҕынааҕы өрө күүрүүлээх наһаа үчүгэй концерт буолла дии санаатым. Икки нэдиэлэ устата үлэ чааһын кэнниттэн Кыталык культура киинин үлэһиттэрэ ылсан туран бэлэмнэспиттэр. Салайааччы үлэтигэр ирдэбиллээх, боччумнаах эбит буоллаҕына, бу күн хомусчут, ырыаһыт, үҥкүүһүт, артыыс быһыытынан бэйэлэрин көрдөрдүлэр. Ксенофонт Дмитриевич Уткин эппитин курдук, ыллыыр норуот кэскиллээх, ыллыыр, туойар, үҥкүүлүүр, доруобай олохтоох буолар. Онон өссө даҕаны кэрэ түгэннэр көстө турдуннар. Кэнсиэргэ киирбит 44 007 мөһөк солкуобай баһаартан эмсэҕэлээбит дьоҥҥо ананыа. Удачи! До новых встреч! Ньурбатааҕы оҕо искусство оскуолата хас да көлүөнэ үгүс ыччаты кэрэ эйгэтигэр уһуйар, үөрэтэр. Хас сылын ахсын аан дойдутааҕы үҥкүү күнүн бэлиэтээн, Сааскы дивертисмент диэн хатыламмат үҥкүү алыптаах эйгэтин тэрийэр. Николай Чуратынан Кыталык культура киинигэр үҥкүүнү таптааччыларга, сэҥээрээччилэргэ искусство оскуолатын үс үҥкүү бөлөҕө кэрэ көстүүнү бэлэхтээтэ. Бу ансаамбыллар бары да республика, дойду, аан дойду таһымнаах араас күрэхтэргэ мэлдьи инники күөҥҥэ сылдьаллар. Холобура, бу саас Валерий оҕо үҥкүү ансаамбыла Санкт-Петербург, Москва куораттарынан спортивно-бальнай үҥкүү күрэхтэригэр ситиһиилээхтик кыттан кэлбитэ. Санкт-Петербурга уонна Москваҕа бараммыт именно спортивно-бальный диэн күрэхтэргэ түөрт күрэххэ кыттан кэллибит улахан масштабтаах всероссийскай турнирдарга. Ньурба куораттан чугас нэһилиэктэртэн дьоҕурдаах оҕолор искусство оскуолатыгар хас да хайысханнан кэрэ эйгэтигэр талааннаах уһуйааччыларга үөрэнэллэр. Үҥкүү хайысхата оҕолор биир сөбүлүүр дьарыктара буолар. Манна аҥардас хамсаныыга эрэ буолбакка, дьоҥҥо-сэргэҕэ тутта-хапта сылдьыыга, култууралаах буолууга бу оскуола үгүс үтүө үөрүйэхтэри иҥэрэр. Лесная быль үҥкүүтүгэр үҥкүүлүүбүн. Бу үҥкүүнү наһаа сөбүлүүбүн бile. Сочига бараммыт лауреат первой степени буолбуппут араас сирдэргэ кыттан. Мин кыра ааспыттан үҥкүүлүүрбүн сөбүлүүбүн. Мин санаабар үҥкүү киһиэхэ наһаа туһалаах, киһи балаана здоровай буоларыгар игин. Толору мустубут көрөөччү хас биирдии үҥкүү нүөмэрин күүстээх ытыс тыаһынан доҕуһуоллаан, кыталыктыы кынтайбыт кыргыттары, мохсоҕол курдук уолаттары хайгыы, сэргии көрдө. Маннык кэрэ көстүүнү төрүттүүр талааннаах хореографтар Сулусчаана, Валерия Монди салайааччылара кэнсиэр түмүктэниитэ уоттаах-күөстээх үҥкүүнү көрөөччүгэ бэлэхтээн үҥкүү бырааһынньыгын киэргэттилэр. Наһаа астынным, үҥкүүлүүллэрэ чэпчэкитэ, көхтөөхтөрө киһини үөрдэр. Онон биһиги эбээлэр эмиэ үҥкүүлүөхпүтүн баҕаран кэлэбит. Искусство оскуолатын үс үҥкүү бөлөҕө бу курдук кэрэ көстүүнү төрүттээн сэргэх тэрээһини Ньурба куорат олохтоохторугар бэлэхтээтэ. Манан сонун таһаарыытын түмүктүүбүн, болҕомтоҕут иһин махтанабын, этэҥҥэ чэгиэнник сылдьыҥ. Аныгыскы көрсүөххэ диэри.